Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam Thenjiwe molweni. Sikwincwadi kaYeremiya namhlanje wesine. Kwiveki ephelileyo besifundela incwadi kaYeremiya apho uYehova amthuma khona uba hamba uxelela abantu uba mababuyele kuye, uba baguquke kwizinto abazenzayo ezokhonza izithixo. Athi abantu bam mababuyele kum sebelibele na apho ndivela nabo. Kwakuthethwa noYuda neYerusalem ngoko, namhlanje kuthethwa nathi. Kwezi end times uYehova uyasibiza, ufuna sibuyele kuye, ufuna sihlambulule, sibuyele kuye. Sitsho sithi siphosisele mzali, sixolele. Ubona apho thina singaboni khona. Bayabona into ukuthi ikho ingozi enkulu ezayo. Ngenelwa zizizwe ngezizwe, lizwe lethu. Kasathethi nama-individuals la, uYeremiya uthetha ne-nations, ngama-nations, izizwe ngezizwe. Incwadi kaYeremiya. Profeti omncinci wathunywa nguYehova. Baza bemoka bathi i-weeping prophet. Kanti wayengakhaleliyo ukuba wayewiki. Kwakungatsho ukuthi wayewiki. Wayekhala ngenxa yokuthi abantu babengamthathi into ayithethayo, babengamthathi serious uYehova. Babengayithathi serious into ayithethayo. Awayethunyiwe babesithi phuma kuyo, bengakholwa, bemzonda, bemkhalisa ngoba wayeyazi yena uba kuzawubakho iziphumo. Uthi bayemxelela ukuthi nizaya eluthinjweni nini, nizawuthinjwa yiBhabhiloni. Namhlanje nathi siyalibona ilizwe lethu. Uyalibona ilizwe lethu linjani? Siyazibona izizwe zethu ukuthi zinjani ngenxa yosuka. Nene masibuyeleni kuye. Uyasibiza, ubiza thina. Siyabizwa. Ivesi yokuqala uyatsho kweyesibini, uyasibiza uthi masirepent, uthi masikhululekeni sisuke kwe-idols. Verse 1 from 2, verse 1 to verse 2. Verse 3 to verse 4 uthi mayisuke ezinhliziyweni zethu. Ayisuke kwezi nhliziyweni zethu. We must circumcise our hearts. Kuphume ngaphakathi, from within. Ubuyela uYehova nokumthanda. Simazi uba nguye umuntu ozosibusisa. Nguye esizawuqhayisa ngaye xa sibuyele kuye. Nguye ozasikelela. Uba uthe wabuya kwiSirayeli, utsho uYehova, wabuyela kum, wawasusa amazothe akho phambi kwam, akwaphalala. Verse 2. Wafunga wathi ehleli nje uYehova ngokwenyaniso nangokwesikweni, ngokusesikweni nangobulungisa, zozisikelela ngaye intlanga, ziqhayise ngaye. Uthi uba sike sabuyela kuye, South Africa, uba sike sabuyela kuYehova, bize ilizwe lakho nawe apho ekhaya. Uba sike sabuyela, zosikelela uYehova. Ubunzima obungaka, nale ndlala engaka, nale ntswelo engaka. Yehova uzasithamsanqelisa. Sizawujika izinto. Sizawuqhayisa ngayo, uthi sizawuqhayisa ngayo. Sethi bonani Yehova into asenzeleyo. Sisizwe ke ngoku. Masiguquke. From verse 3 to verse 4, uthi inhliziyo zethu. Ngokuba uthi uYehova kumadoda akwaYuda nakuYerusalem, zikhubeleleni intsini, ningahlwayeli emithaneni enameva. 4. Zaluseleni kuYehova, nisuse ukungaluki kwinhliziyo zenu. Madoda akwaYuda, bemi baseYerusalem, hleze kuphume ubushushu bam njengomlilo.
buvuthe, kungabikho ucima ngenxa yobubi beentlonti zenu. Kuthiwa Yehova xa ningaguquki, uthi maniguquke nisuke ngaphakathi ezintliziyweni zenu. Circumcise your hearts. Uthi makusuke ezintliziyweni zenu. Into embi ezizokhonza ubeka abanye othixo sibaziyo uba bazosenzela nto. Uthi mayisuke ezintliziyweni zenu. Uthi uba asekujiki kwabakho umlilo ovuthayo ungazubakho umntu okwazi ukuwucima umsindo wakhe, the wrath of God phezu kwethu. Sesiyawubona nathi, ngoba sekwi-end times siyabona ukusuka kwethu kuyehova kusenzela ingxaki, kusivulele iminyango wenjani. Abalibali ke wethu benamandla ukudlula uyehova, kanti unamandla usondelene. Umkhulu ilizwe lakhe nayo yonke into elapha kwilizwe yakhe. Chaza ukuza kwehlele okuya kuhlela abangaguquki. Khona into embi ezawehlela abangaguqukiyo. From verse 5, xelelani kwayo abantu bakwaYuda nivakalise iYerusalem nithi vuthelani. Uthi mawuvuthelwe isikolo elizweni, blow the trumpets. Xelela abantu ukuthi njena mabaguquke. And xa bengaguquki khona into embi ezawubehlela. Uthi dandulukani nithi hlanganisanani singene emizini enqatyisiweyo. Phakamisani ibhanile ngaseZiyoni, sabani ningemi, kuba entla ndizisa ububi. Uzisa ububi xa singaguquki. Sincede mzali, sincede. Sixo sincede. We are standing in the gap for our nations. We are standing in the gap. Sixolele Jesu, xolele. Kunyuka verse 7, kunyuka ingonyama iphuma etshinyeleni yayo yehlathi. Kunduluka umonakalisi wentlanga uphuma endaweni yakhe ukuze aliphanzise ilizwe lakho. Imizi yakho yenziwe imiwewe ingabi nabini. Uthi imizi yabo izaba imiwewe, izaba empty, akuzubakho muntu, ngoba abantu bazaya elithinjeni. Ngenxa yoko bhinqani ezikrwexayo, uthi masirepente, nimbambazele, nibhomboloza ukungxengxeza, sicela uxolo, siguquka. Ngokuba ukuvutha komsindo kaYehova akubuyanga kuthi. 9, kothi ke ngaloo mini utsho uYehova iphele intliziyo yokumkani nentliziyo yabathethi, bamangaliswe ababingeleli, bangakhulumi abaprofeti. Verse 10, ndathi ke Nkosi yam uYeremiya lo, inyaniso ubalukuhlila kakhulu aba bantu neYerusalem, usithi niyakuba noxolo, libe ikrele lide lafika emphefumlweni. Ngelo xesha kuya kuthiwa kwaba bantu nakwiYerusalem, umoya oluluphu lwaseluqayeni entlango uza ngendlela yentombi yabantu bam. Ungazeli kwela cala, ungazeli kucoca. Yonke laa nto abantu kuchazwa loo nto, uprofeti into ukuthi kukhona ububi obuzayo xa singaguquki. Verse 12, umoya onamandla ngaphezu kwento zonke uzela mna. Ngoku mnam ndiya kuthetha nabo imigwebo. Verse 13, from verse 14 uyotsho verse 18, ukuchaza into ukuthi abantu mabaguquke. Yonke into ethethwa phaa ifuna ukuthi abantu baguquke. Uthando lwakhe naye siyacengwa ngoku, uyasicenga, ufuna siguquke, ngoba uyayazi ingozi esijongene nazo xa sibuthelweyo.
sisizwe. Oh Lord, have mercy Lord on us. Uthi uyabona ukunyuka njengamafu zinjengesaqhwithi iinqwelo zokulwa zawo anamendu kunamakhalanga amahashe awo. Ake thina ngokuba sibhuqiwe. Suka kuverse 14 uthi kuverse 14 chilo verse 14 to 18 uthi ihlambululeni ububi, hlambulule ububi inhliziyo yakho Yerusalem ukuze usindiswe. Sihlambululeni inhliziyo zethu sizosindiswa. Asincede Yehova, sincede, akasincede singatshabalali more than this. Ilizwe lethu uyalibona ngosuku linjani, inhlupheko enjena, intswelo ngqesho, indlala enje, ngenxa yanto ngoba sikude nayo. Uthi 15 ngokuba ilizwe lixelile liphuma kwaDani, livakalisa ububi ezintabeni zakwa-Efrayimi, zivakalisa ukumenyezwa kukhala, kuthiwa makublowa the trumpet, ukuthi abantu mabaguquke. Verse 16 khankanyani ezintlangeni, abonani, vakalisane eYerusalem, nithi abangqingi beza bevela ezweni elikude, belikhuphela ilizwi labo phezu kwemizi yakwaYuda. 17 njengabalindi bamasimi bayichasa ngenxa zonke ngokuba ibinenkani uJoel. 18 indlela zakho neentlondi zakho zakwenzela oko, zizinto zakho ezimbi ezo, inene ziyaxaka, inene zifike ezintliziyweni zakho. Scripture said your people perish, but we perish because of lack of knowledge. Ne-foolishness iyo le yenzile ukuthi we perish, ngoba asiboni ukuba oyana mntu ozawusinika intsikelelo, eyana mntu ozawusijika iimpilo zethu, ozawusiblessa, ozawusibusisa, ozawusinika amathamsanqa nakweyiphi into esiyenzayo nguYehova. Xa sisondele kuYehova, Yehova uzosiblessa, uzawusithamsanqelisa. Yonke into esiyenzayo sizawuba his hand will be upon us. Sizawutsho nje sithi this is the hand of God. This is the hand of God. South Africa ijikiswa sisandla sikaYehova xa sibuyele xa sirepenta. From 19 to 22 nalapho kuyakhala umbono weziphansiso. Izibilini zam ndiyazibhija iingontsi zenhliziyo yam, iyaxokoza inhliziyo yam, andinakujika kuba usivile isandi sesikolo umphefumlo wam, ukuhlatywa komkhosi wemfazwe, umkhosi wemfazwe, kumenyezelwa intshabalalo kantshabalalo, ngokuba libhuqiwe lonke ilizwe, libhuqiwe, zibhuqiwe ngesaquphe iintente zam, ngephanyazo amalengalenga am. Kunini na ndibona, verse 21, ibhanile ndisiva isandi sesigodlo, kunini ukuqukwa nini, siviwe kodwa asiguquki. Simbo i-double-minded, ukwi-double-mindedness we-enters, siyayibona nje. Verse 22 kuba bamathile abantu bamna abandazi ngonyana abazizide. Uyasatsho ukuthi zizide, is foolishness, abanangqondo bona, abantu banobulumko bokwenza ububi, ukulungisa abakwazi. Uthi njena ubulumko bethu bokwenza ububi, sicinga fanele uba sazudluleyo,
Singafana sihlakaniphile. Uthi ukuhlakanipha kwabo kukwenza ububi, abanangqondo, uthi se-foolish xa singazukhetha yena. Xa sizawusuka kuye singafuni no-repent, sibe high-minded thina, sizibonele into yokuthi asikwazi ukuguquka. Sincede Yesu. If imithandazo yethu abantu dambisa iintliziyo zabo, touch their hearts zabantu abangakabuyi. Moya Ongcwele siyacela. Verse 23, ndakhangela emhlabeni nanko kusenyanyeni lelubala nasezulwini akwabikho kukhanya kulo. Kusebumnyameni kukhomza izithixo. Dark ages. Buyele emva ekukhonzeni abanye oothixo. Ndakhangela ezintabeni nanzo inyikima neenduli konke zididizela. Ndakhangela verse 25, nanko ke kungekho mntu neentaka zonke zezulu zibalekile. Verse 26, ngakhangela nantso ikharamele iyintlangwa yonke imezi yayo idilikile. Zizinto ezimbi ezi azitshoyo ukuthi ziza kwenza xa singaguquki phambi koYehova, phambi kokuvutha komsindo wakhe. Naye kaloku uyadinga umsindo wakhe, uzawuvutha umsindo wakhe. Uyabaxelela verse 27, ngokuba utsho uYehova ukuthi kuya kuba senkangala, nkangala zentlango uthi cwaka, okungazubakho nto khona, kungazubakho izindlu lezi, kungekho mntu, senkangala, ntlango. Sisenkangala kwangoku thina mazulu. Izinto ezenzekayo ezibuhlungu sisichaza nje into yokuthi nje sisenkangala, sisukile kuYehova. Kodwa ndingaligqibeli kuphela. Uthi kuzawuba senkangala kodwa ngeke ze ndiligqibele kuphela. Ngenxa yoko ihlabathi liya kuba nesijwili, libe nezimnyama zokuzila izulu ngaphezulu, ngenxa enokuba ndithethile, ndinqangiyele, andisayi kuzohlwaya, andiyi kubuya mva kulo mntu. Verse 29, ngesandi samahashe nezaphetha. Verse 29, oh hallelujah, total judgment. Kuzongena i-judgment. Kwawungena nabonye oothixo, izizwe ngoku izingwe zizwe zizawuvuthulula iYerusalem. Izizwe ngezizwe ngoku iintshaba ze-South Africa seziqalile kungoku. South Africa seyineentshaba ngoku ngenxa yento South Africa isukile kuYehova. Ukusuka kwethu kuYehova kuvulele umnyango wentshaba. Mazenze into ezithandayo nge-South Africa. Have mercy on us, O Lord. Verse 8, ke wena ubhuqiwe, uyakuthini na nokuba uthe wambatha izibomvu, nokuba uthe wavatha izavatho zegolide, nokuba uthe wawazoba amehlo akho njengesithimbiya, ufumane wahomba, ziyakucekisa izithandayo, zifuna umphefumlo wakho. Ukufa ke xa sikude noYehova. Ngokuba ndive ilizwi elinjengolomfazi onenimba, imbandezelo enjengeyozibulayo, izwi lentombi enguZiyoni inesingqali, izolula izandla zayo isithi, athi ke mna ngokuba umphefumlo wam utyhafile ngababulali. I-judgment. Kusemnyameni, ilizwe ngoku lisezaba mnyama ukudlula oku. Sisebumnyameni siyi-South Africa xa sikude. Izinto ezenzekayo nezenzekayo zobumnyama.
ibe bakhona abazahlala emthandazweni on behalf of this nation. Sizahlala simkhonza lo Yehova, sizahlala sithetha ngaye. Bakhona bazawuguquka ngoba sekwi-end times. Ubumnyama bona obo bukhona. Njengoba sebubuninzi kangaka nje siye sasuka. Asibuyeleni kuye. Asibuyeleni. Asiguqukeni. Sibuyele kuye, sibuyele ezicaweni. Sitsho sithi siphosisile. Ayikho into esingayenza ngaphandle kwakhe. Endiyithandayo yokuba uyatsho intoba ukuba ngaba apha nikhe sabuyela kuye sahlambulula izono, uthi uzasithamsanqelisa, uthi sawuqhayisa ngawo. Nene, let's swallow our pride, sibuyele kuye. Ndamthanda lo mprofeti uYeremiya ngoba uthunywe into ezinkulu encinci ukuthi ambobaxelele izinto ezimbi ezizabahlela, baxelele uba ndithi kubo mababuyele kuwo. Inkosi kakhulu. God bless you. God bless you. Let us repent. Masivakalise ilizwi. Masivakalise, blow the trumpet. Sitsho ukuthi nje sibhengeze ukuthi uYehova uthi. Sithethe ngoYehova, abantu basuke ebumnyameni. Makuthethwe ngoYehova. Akusivuleni ii-channels ngee-channels ezithetha ngoYehova kwezi end times. Bangazothi abafa